Ukulondolozwa kweelwimi zenkobe yenye yemiba ebephala phambili kule ngqungquthela. Oku kuza kuba kukho inkxalabo zibonakala ingathi azibalulekanga. Isebe lezemfundo lithi linezicwangciso ukunqanda oku. We'll roll out in the key gateway subjects where cognitive development is quite key. In subjects like possibly history, maybe we don't want to necessarily move in this. So we will start with the 3 subjects they've started on. Language is not an academic issue. It is as well an instrument that defines the power relations in society. Ibhodi ejongene neelwimi kweli iPensalp ithi izinikele ukudlala indima yayo ekulondolozeni iilwimi zenkobe. Umcimbi wesigama luxanduva lwesebe ngalinye. Umzekelo, isebe lezemfundo linamagama elwakhayo elwathatha kwezi zifundo lezifundisayo. Lize nawo lithi nanga amagama siwathini la magama. Lama kulapho ke ngifika iPensalp ingene khona yona ukuthi eli gama singalibeka ngolhlobo nangoliya isebenzisa abantu abazingcali kwiinkalo ngenkalo. Umxholo walonyaka we-International Mother Tongue Language Day uthi using technology for multilingual learning, challenges and opportunities. Abongile Yankees kwiindaba ze SABC eMonti.